plandemik 2.0. Lasitiasion li pa ti normal, lasitiasion li pa normal an se moman, e lasitiasion li pa pou normal dan le pros fitir. Donk, se enn mesaz informatif pou ki anfin zot kapav pran konsians de larealite e osi zot kapav koumans prepare. Si zot pa oule prepare pou zot mem, me omwin zot kapav koumans prepare pou zot zanfan dan lefitir. Se enn devwar lor zot pou zot kapav koumans prepar pou zot zanfan dan lefitir. Lasitiasion li pa normal. Kan zot pe trouve, zot trouve zot dan plin enn plandemik. Parski ena boukou bann kiksoz ki ou pe trouve, li pa normal dan seki zot pe amene, sirtou seki media pe amene. Media se enn gran lindistri, enn gran biznes. E zot kone kisannla ki finn fini aste tou sa bann gran lindistri la? Se bann kilt internasional ki mem David Icke finn denonse dan London Real e dan boukou bann platform internasional zot pe trouve. Me selman malerezman, YouTube finn siprim tou bann linformasion la e zot pou gagn tou bann linformasion la lor BitChute. BitChute, zot pou gagn bann linformasion la. Selman linformasion la, li tro inpe, li tro kri, bann linformasion kri ki pou inpe, ena boukou dimoun, li pa pou kapav get bann linformasion, bann realite ki pe arive dan lemond. Me toutfwa, mo pe vini klerman, mo pe vini dir zot ki lasitiasion li pa normal. Nou ena boukou bann danze a lorizon pe atann nou pli devan. Donk, zot pe bizin koumans prepare. Enn obzervasion. Rapel bien kan World Health Organization ti vini, ti dir India can do it, li pe fors India pou al ver lockdown. Zot pe trouve kouma enn plan monte pou fors India pou al ver lockdown. Aster kan India finn fer lockdown, India ti ena petet mwins ki 1000 cases. India finn vinn parmi, e mo ti fini predir India pou vinn parmi 10 premie, me finalman nou trouv India finn ariv lor trwa premie active cases. Ki finn arive, parski bannla, zot plan se, kouma mo dir, depopulation program. Parski kouma Bill Gates finn dir ou, finn dir klerman, ena tro boukou CO2 dan latmosfer, bizin diminie CO2, e pou diminie CO2, pou bizin diminie bann dimoun, par minimum 10%, minimum 10%, seki li finn dir. E ou pe trouve aktielman, bannla pe atenn zot bi, ou trouve CO2 finn diminie dan latmosfer. Kan ena mwins transpor pe veikile dan lemond partou, kan ena mwins avion pe veikile dan lemond partou, donk zot pe atenn zot obzektif. Deziem, dan plandemi, se zot pe reset zot currency. Parski zot finn trouve kouma Lamerik pa pe kapav pey zot det, tou bann pei ki andete, ou trouve bannla parmi bann premie pei, active cases de COVID-19. Parski zot pa pe kapav pey zot bann det, kouma mo finn dir zot, se kouma enn vas ki pe nepli kapav prodwir dile, bon, li pe kout, aster bannla pe trouve pe bizin, li cost, pe bizin depanse lor li, la ki zot fer pou zot, fasil pou zot. Se bann economic hitman pou zot, zot pena feeling, human feeling, zot get zis an term finance. Donk, depi koumansman, bien avan, mo ti pe prevenir, mem a Moris osi, zot finn trouve enn lockdown ki finn arive, nou finn, Air Mauritius finn kolaps. Depi azordi, pa pe kone ki pou fer avek avion. Ki sitiasion nou finn ete. E si zot pa pran konsians, mo finn prevenir pli devan ki pou arive, nou pou trouv boukou bann institision ki pou kolaps. Ziska mem pou ariv enn bann moman. Se sa, pou sa, la, nou pe trouve azordi, nou trouve aktialite, nou trouv lapolis, kot osi sipoze abide par lalwa. Nou ena enn lalwa ki lapolis sipoze abide. E lapolis ki pe fer, olie ki li ena pou swazir ant gouvernman la, avek lakes piblik. Donk, koripsion. Ki pli inportan pou lapolis, si get bien? Se lakes fon piblik, parski si pa pou ena fon piblik, pa pou kapav pey lapolis. Pa pou ena order. Gouvernman la, gouvernman pou sanze. Si gouvernman pou fer kontign dan koripsion, gouvernman pou sanze. Definitivman, gouvernman pou sanze. Lerla, lapolis ki pou arive. E kan pa pou ena finans pou peye, premie bann dimoun ki pou peye, se gouvernman. Deziem, se lopozision. Apre, si pou reste, pou pey lapolis. Donk, lasitiasion, si lapolis pran, imazine sa bann fon piblik la, fon piblik se kwa? Fon piblik se ki tou bann dimoun travay, zot pey tax, tou bann dimoun, zot travay, tou sa bann tax ki zot peye la, tou bann dimoun kan zot aste dipin, zot pey tax la, tou par sou, par roupi, kan li akimile, li fer enn fon. Aster kan bann politisien vini, zot trouv ena gro, boukou, boukou kas par milion, miliar. Lerla ki zot fer? Zot fer enn bann trik lor papie, Zot fer enn bann kontra, enn bann kiksoz, olie vann 10 roupi, zot vann sa 1000 roupi, sipa 100 roupi. Ki zot fer, zot gagn bann gro, gro profi. Zot donn zot bann dimoun bann gro, gro profi, sa bann fason la. Kan pe fini dan lakes, kan pe fini dan lakes, ou kone ki pe arive, ki pou arive la? Lanpir Babilonn finn koule dan sa fason la, akoz sa fason la. Lanpir Grek, lanpir Romin, tou sa bann lanpir la, se bann lanpir ki finn koule, deki, kan zot solda finn ale a lexteryer, kan nepli ena deviz pou kapav peye, pou sustain civilization, le sistem pou efondre. Donk, samem ki pe arive, mem Moris. Lapolis, li bizin vizilan lor sesi. Gouvernman pou esey servi enn bann taktik reprezay kont bann dimoun ki pe vini, pe voice out, pe servi bann taktik, bann politik, bann dirty politik ki bann la pe servi. Me kouma mo finn dir, lapolis bizin vizilan parski koripsion, kouma mo dir, mama de tou bann fleo, pli grav ki grav. Mwa, tou dernieman, mo pa pe voice out kont koripsion parski mo kone ena bann pli danze pe atann nou. Me la, si lapolis pe roule pas a lofansiv, nou bizin dir zot ki bizin pas a lofansiv. Lofansiv la, tou sa bann koripsion la bizin tap an premie. Ena traktopel, komie ti gagn kokainn, kot lanket? Si lapolis oule pas a lofansiv, pa lor marsan anbilan, pa lor enn dimoun ki met enn pos pou vini kouma gramatin, pou vini pou fer arestasion. Si lapolis oule pas a lofansiv, premie lofansiv bizin pase kont tou sa bann koripsion ki bann la inn fer, inn kokin pandan konfinnman, vremem bizin trape met dan kaso, enn par enn bizin met dan prizon bann la. Kouma mo finn dir, bann la inn eklat tou sa bann fon piblik la, pli tar pa pou ena kas, bann kas ki ti bizin pey avion. Bann la finn kokin par koripsion. Pli gran pese ki ena, kouma mo finn dir mwa, se koripsion. Donk, si lapolis oule pas a lofansiv, li pas a lofansiv kont koripsion e li pas a lofansiv kont ladrog. Traktopel ladrog ki finn arive, finn tegn. Si lapolis oule pas a lofansiv, pa kont bann marsan anbilan ki pe travay, kouma apel, pou pas a lofansiv lor bann la. Pa al tir zot fristrasion lor bann marsan, lor bann dimoun ki pe voice out, pe koze, pe tir zot fristrasion lor Facebook, tousala, ki pe koz enn bann koze. Vwala, sa, mo pe fer enn video kler, mo pe fer enn expoze pou ki dimoun kapav pran konsians ki lasitiasion li pa normal, lasitiasion ki pe atann nou devan li pa normal, li pa normal. Si zot pa oule prepar pou zot, me prepar pou zot zanfan dan lefitir. Premie preparasion ki zot pou bizin, se the Almighty God, Dieu, Dieu le Tout-Puissant. Me malerezman, malerezman, bann ki ou pe panse, ou bann gid, ou bann gid spiritiel, bann la gagn gro, gro lape depi koumansman, mo pe dir zot. Bann la zot koz par rapor a zot lape. E mem zot lape, zot ipokrit anver zot lape. Parski ena bann dimoun atraver enn institision, zot gagn zot lape, zot ramas par milion. E dan mem lepok konfinnman, gouvernman finn dir sa, li ena so rezon, li dir sa, li ferm bann lie de priyer. Bann la osi zot vini, olie ki zot ti sipoze gard lesilans, res trankil, zot vini, zot vinn ouvertman, zot vinn exprim zot ipokrizi. Ki the Almighty trap zot pou tou sa bann kas ki zot finn pran e pou ki zot pe koz manti lor the Almighty e zot finn ferm institision, bann lie de priyer. Kot zot ti bizin res trankil, zot ti bizin gard lesilans, me zot vini ouvertman, zot vinn deklar zot mediokrite, zot deklar zot rebelion, zot deklar zot ignorans. E lor la, zot pe vini, sipozeman, swadizan, se bann dimoun ki pe vini donn nou lalwa Bondie. Ki lalwa Bondie? Zot pe koz manti lor nom Bondie. Donk, sa bann dimoun la, dime kan pou pas lalwa pou dir kouma renons a Bondie, zot pou vinn dir, wi, bizin renons Bondie. E dayer, samem ki zot pe fer, mem de video internasional zot pe trouve, bann la finn ferm tou bann internasional, bann lie de priyer, bann koneksion de priyer internasional. E zot pre pou vinn dir, si bann la dir enn lalwa, dan pandemik, pou bizin renons a Bondie, bann la premie pou renons a Bondie, e zot pou amenn bann long, long argiman avek zot, dan bann liv fabrike, zot pou sir bann argiman, zot pou amenn dir, wi, kapav renons Bondie. E mwa, mo fer priyer avek the Almighty, ki mo le dernie de dernie, ki mo pa pou vann the Almighty, e mo pa pou vinn fer biznes lor nom the Almighty, mo pa pou pran enn roupi lor so nom, e mo pa pou met dimoun dan legarman, e mo pa pou vinn rod linflians, mo pa pou vinn rod vot. Mo remersie the Almighty ki mo pran sa pozision la, e mo pou mintenir sa pozision la, e mo pou res le dernie de dernie ki pou gard sa mo ekrir la. Zot pou trouv touzour bann ki ti devan, tou enn par enn, tou pe vande, pe vann lalit, pe ale, e tou pou kontign vande. Donk, mwa mo pe dir zot, premie kiksoz, se the Almighty God. Si zot pou ena tou kas ki ena, zot pou ena tou lor ki ena, zot pou ena tou nouritir ki ena, si zot pena Almighty dan zot plan, zot pou eswe. Sa bann kilt internasional la, bann fini fer tou zot plan, zot ena zot bann vil souterenn, zot fini fer tou, zot ena tou dan zot plan, zot ena zot legim, zot plantasion, tou zot bann kiksoz. Zot ena enn ta ki pou peze, zot deklans bann ger nikleer, zot detrir lemond, apre, lerla ki zot pou revini swadizan pou rekonstrir lemond. Me selman dan zot plan, zot bliye the Almighty, e the Almighty finn bliye zot. E mo asire bann la osi pou eswe dan zot plan. Mo donn zot bonn nouvel ki bann la dan sa plan ki zot pe fer dan pandemik la, zot mem zot pou eswe. Kan zot pou refer, zot pa pou reste refer. Donk, premie kiksoz, se, premie preparasion, se the Almighty God Dieu. Deziem preparasion, se konsernan linformasion. Zot bizin tou bann linformasion neseser pou ki zot kone kouma zot kapav konstrir, kouma zot survival kits. Zot bizin tou bann linformasion ki zot sa, zot kapav download, mete lor enn kart memwar oubien lor enn kle USB, zot download, zot gard li. Trwaziem preparasion ki zot bizin fer, se konsernan zot lasante. Lasante, zot bizin koumans kondisionn zot fizikman, mantalman, emosionelman e spiritielman. Donk, e mwa osi, mo pou bizin vini, mo pou, la kot nou trouv nou bann zanfan pou an danze, mo pou bizin amenn bann kour pou ki, anfin, nou kapav ed nou bann zanfan pou kapav self-defense. Zot kapav self-defense dan bann, sipozeman la, nou sistem bizin update. Me nou sistem zame pou update. Parski nou politisien pa pe update, nou bann politisien pa pe update, zot pe trouve ki bann mwayin pou kapav gagn ankor plis milion, miliar la, dan bann sitiasion la. La, nou trouve finn ena bann danze pou nou bann zanfan. Mwa, mo pou fer enn zefor, mo pou amenn bann meyer teknik, meyer konsey pou ki nou bann zanfan kapav self-defense zot mem dan bann moman difisil. Kan bann dimoun pou vinn atak zot, zot kapav defann zot. E bann preparasion ki zot kapav prepare, osi konsernan bann medsinn, bann medsinn, zot kapav stok inpe zot bann medsinn. E answit, li vinn konsernan nouritir, labwason, delo, tousa, e konsernan zot mezon, tousa la, li vinn sa bann preparasion la. Donk, nou trouve isi, nou ena boukou bann travay a fer, ki li swa a Moris. Se pou sa ki mo pe vini, mo pe bizin fer mo zefor, mwa, pou ki nou kapav donn enn koudme, pou nou konstrir enn, nou kapav konstrir Lil Moris demin. Parski sa bann sitiasion ki pe vini la, zis the Almighty ki pou kone ki pe arive devan. Mem bann ki pe fer pandemik la, zot mem zot, kan zot pe dan zot plan, zot pou eswe dan zot plan, zot plan pa pou reisi a 100%. Me selman, malerezman, nou trouve 99% dimoun pe abide volonterman dan lesistem. Kan pe ouver, kouma pe ouver, pe dir, "Vini bann mouton," tou bann mouton pe vini, pe dir, "Poz zot likou lor biyo," tou bann mouton pe poz zot likou lor biyo. E biento zot kone ki pou arive. Donk, seki zot pe trouve dan lesistem, seki pe arive depi internasional. Mo finn prevenir zot dan Lil Moris, sitiasion li pa normal. Ena boukou bann konplo ki bann la pe fer, konplo 5G. Zot finn trouve konplo 5G. Ladan ki, seki pli tris ankor, se pa konplo 5G la. Seki kan ena bann dimoun finn vinn voice out konsernan 5G, ou trouv Google, ou trouv YouTube, siprim tou sa bann video la. Kifer? Ki rezon? Ki bann la kapav vinn dir koumsa? Li vinn dir kouma ki 5G, kan finn large, nou finn trouv zwazo, nou ena prev ki zwazo finn sap depi lao lor lesiel, finn tonbe, finn mor, tou bann zwazo. Nou finn trouve ki nou ena bann dokiman ki bann mous dimiel finn mor. Nou ena bann dokiman ki sa bann radiasion la, li kouma enn microwave. Kouma finn met li dan enn microwave. Donk, li enn danze. Kifer nou pe bizin 5G? Larezon ke nou 4G, li sifi, nou pe gagn internet korek, nou pe gagn tou bann zafer, li sufficient. Kifer pe bizin vinn met 5G? Donk, se enn weapon ki zot pe instale. E ou trouve, Google ek YouTube pa pe les tou bann video ki ti ena lor la, zot inn siprim tou. David Icke, tou so bann video, bann la inn siprime. Ena Rachid, Dokter Rachid, li vinn koz, li enn solda, li pe exprim bann verite, li pe explik zot sa bann plan ki bann la pe fer la. Me selman bann la siprim tou so bann video lor YouTube. Ki rezon? Donk, zot fini kone, si zot pa ankor kone, se YouTube, se enn, YouTube avek Google, zot ansam, bann la pe kontrol lemond. Zot pe kontrol lemond dan zot fason. Relizion, tousala, sa, zot pa, zot don't care. Pou zot, li bon ki ena bann relizion, bann sek, bann divizion, tousala, zot don't care. Parski sa bann la pa fer pwa. Ou trouv sa bann la, ou trouve dime zot pou siport gouvernman, zot pou gagn ti kas par isi, zot pou dir ferm lie de priyer, ferm pelerinaz, zot pou gagn kas, zot pou fer sa, vwala, bann Relizie pa fer pwa. Pou Google ek pou YouTube, relizion, tou relizion ou kapav preach. Me selman, ena bann kiksoz ki ou pa kapav preach. Konsernan 5G e konsernan lemond kouma li ete. Sa ou pa pou kapav, bann la pou siprim video la, video la pa aparet, zot search, zot siprim li, zot pa oule ou gagn sa linformasion la, kifer? Donk, konpran bien, nou dan enn gran pandemi. Ena dimoun, zot finn swa, sipozeman, zot finn konbat kont lesistem depi dezane, zot vinn vie dan konba, la gete zot partisipan dan sa sistem la. Azordi, nou pe vinn prouve ki zot partisipan dan sa sistem la, zot mem. Zot mem, zot pe kontribie dan lesistem. Apre, zot pe dir ou ki zot pe konbat lesistem. Ena bann ki pe vini, pe rod konbat lesistem avek bann kiksoz pli pir ankor, pli katastrof. Kot sa osi, mo finn fer mo devwar, mo finn explik zot kler e net. Mo finn vinn explik zot bann realite. Malgre ki kalite reprezay, mo pa per okenn zot bann reprezay, mo per zis the Almighty. E par the Almighty, mwa mo finn dir zot, mo pou parmi le dernie ki pou dir zot, retourn ver the Almighty, li tousel ki pou kapav sov nou. Pena okenn politisien, pena okenn, ni Lamerik mem pa pe kapav sov limem, okenn pei dan lemond pa pe kapav sov zot mem, ni aster sa bann vaksin la, mwa nou finn met an kestion, se bann vaksin ki bann la pe fer pou afekte ou reprodiktiv sistem. Me selman sa osi, kan pou vinn fer vaksin, ena bann dimoun pou vini, pou vinn dir nou obligatwar fer vaksin, parski tel pei pou fer vaksin, si bann la pou fer. Vwala, seki mo pe rod dir zot, 99% de bann dimoun, zot dan pandemi, si zot oule sorti dan lesistem, donk zot kapav zwenn avek nou, zwenn avek mwa mem, nou kapav sorti dan lesistem e nou retourn ver the Almighty, parski the Almighty, li plis ki sufficient. Mo redir bien, the Almighty plis ki sufficient. Apart ki ou krwayans dan Almighty li bien feb. Me pou mwa, mo trouv the Almighty li plis ki sufficient. Tou bann plan ki zot pe fer, pou mwa, se bann plan la pe ed mwa pou prospere. So bann plan ki zot pe fer, nou pe avanse, nou pe prospere. E ou trouv bann la pou detrir lezot plan, me the Almighty pou touzour la. E so bann chosen one pou touzour la. Laverite pou triyonfe. Mem ki kalite profonder zot pou met li dan fon lamer, li pou reflote, li pou revinn lao. Donk, pran konsians ki nou dan enn pandemi, pran konsians ki sitiasion li pa normal, e li pa pou normal dan le pros fitir, e koumans prepar zot. Omwin, koumans prepar zot pou zot bann zanfan. Anfin, zot bann zanfan kapav viv e sirviv dan bann sitiasion ki pe atann zot pli devan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, lape lor zot tou. Mersi.